Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Baphulaphuli ke lapha siphethe umba ke esizanawo ngokubana ke abadlali abanintsi ke abaphelelwa ke ziicontract zabo okanye ke abashiyeke ngunyaka ke kwiicontract zabo neetim zabo. Umzekelo phaa siqale phaa ngoKhama Billiat phaa kwiqela leKaizer Chiefs, umfana omdala kuthiwa icontract yakhe ngosekushiyeka unyaka uyi-1 iyaphelelwa phaa kwisizini ezayo. Lowo ke nguKhama Billiat, umfana omdala. Siye ke phaa kuyitumele nkhulu, umfana omdala naye kuthiwa ngunyaka wakhe wokugqibela ke lapha ke kwiKaizer Chiefs, contract yakhe naye umfana omdala ke iyaphelelwa phaa kunyaka ozayo emveni kokubana kuyitumele nkhulu ethe ke wabe uhleli iminyaka eyi-20 yonke ke phaa kwiqela leKaizer Chiefs, wophule ke irekhodi umfana omdala, ligqala lamagqala phaa ke kwiqela leKaizer Chiefs. Lowo ke kuyitumele nkhune ke noKhama Billiat phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Kuthiwa ke abafana abadala ke bakunyaka wokugqibela ke kwisivumelwano sabo phaa neqela ke leKaizer Chiefs. Sikhwele ke phaa kweze Orlando Pirates phaa, sifike sifumanise phaa uRichard Ofori, umfana omdala, kuthiwa kunyaka wokugqibela phaa kwi-Orlando Pirates. Baleke sibheke phaa ke kwiMamelodi Sundowns, sizofumanisa phaa uSurprise Rhalane, naye kuthiwa umfana omdala ke ukunyaka wokugqibela phaa kwicontract yakhe neSundowns. Siye phaa kuKermit Erasmus, umfana omdala naye phaa kwiMamelodi Sundowns, kuthiwa naye umfana omdala ke unonyaka oyi-1 koseleyo ke okanye kunyaka wokugqibela ke kwicontract yakhe phaa neMamelodi Sundowns. UBradley Grobler phaa kwiqela ke leSuperSport United, umfana omdala naye ukunyaka wokugqibela ke wesivumelwano sakhe phaa neqela ke leSuperSport United. Siye ke phaa ke kuTerence Mashego phaa kwiCape Town City, naye umfana omdala ke ukunyaka wokugqibela phaa neqela lakhe iCape Town City, isivumelwano sakhe ke sosokugqibela phaa okanye ke unyaka wakhe wokugqibela contract yakhe phaa neqela leCape Town City, lowo ke nguTerence Mashego. Siye phaa kuMduduzi Mdantsane eCape Town City, naye mfana omdala ke ukunyaka kokugqibela contract phaa neqela ke leCape Town City. Siye ke phaa kuVuyo Mere, uVuyo Mere nizamkhumbula, igqala lamagqala phaa kwi-TS Galaxy, naye mfana omdala ke ukunyaka wakhe kokugqibela phaa kwicontract yakhe neqela ke le-TS Galaxy. Abo ke ngabadlali ke abakunyaka wabo wokugqibela kwizivumelwano zabo ke namaqela wabo, into ethetha ukuthi ke kwawuxhomekeka phaa kumaqela wabo into yokubana ke athini azivuselela na ezo zivumelwano okanye ke awazivuseleli. Kwawubonakala ke phaa ngokuya kuhamba ke ithuba okanye ke xa sekushiyeke ke iinyanga ezintathu okanye nezintandathu, kuvakala into yokubana ke ingaba kuthiwani. Nani ke baphulaphula, ngake ningene nisho into yokubana ke niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.